El noob y el pro 99 noches en el bosque. El noob pensará que este es un mini árbol y lo usará como combustible. El pro sabrá que estas son semillas de árboles y creará un muro alrededor de toda su fogata. El noob talará solo un árbol. El pro talará 2 árboles a la vez. El noob se comerá toda la comida cruda y no sabrá por qué le está bajando vida. El pro llevará la comida cruda en la fogata y la cocinará para comerla. El noob no sabrá qué hacer cuando el ciervo le está atacando. El pro reconocerá la debilidad del ciervo haciendo que este se vuelva